Good morning, hai lam supiro ani tini ni kutal video tini ke phungni thekene video ma chengka angke ma soguri ba suda paina hemeni ko mui songna bagai noro ani thumbnail nugui semen kana tamni bagai ma soguri paikha ingke mui rok songoi talang naikha noro thumbnail nugui semen kana ani kutal video ngi nai tongnai rok please ke subscribe khai di te share khai di tabung ka mui songsi nai nai tong di ko kekha nugui mankana kekha mungsa songi tong tabo hingga dai amuka mangso direct kasa somba ke songsinai hinai hingke kekha wa kran runa bagai tiar khaijak hingke a mungsa seri telangnai mu seri simi mu songle ko seri sitongka naituk ngi tong baikha amuka mangso song tong ba seyang gas thaba kom bagai hor nuk jayang toha nang nung makhana a sernai nyo na hadi ko wari ja akak jagi jong phubo akak ma se mune jong bo khaya am filmeng ton do na di do se rwdi atas mangso ke color ka hama angke haikyam se nana se moso phego gori de hongke ba bono masala tiar khaijak hinchao sungsi khainan tongmani oski dam kala thago ni bukhayo tabung nana ke laifangni bokong to haikyang mangi khana bagai amuani nokni nana ani babu ni punama pasaikin makhang ta tisha di hino ang mangi khamani tisha mase ingke tini sitran tisha jang na yang bo dekhe tisha ma tongkha amsa ang bangi se kisa komung jakata sung mane barwk mane asti barwk khainke ta kisa sadrok rok singan komung ni thangka pula som phuro iko ang bangai khabakya tabung ke ko guri khasina mo mixer se chikon kari ni bagai o koto jat ni bagai tse ke peglia narong nugui manane awang se kaham ke inglia hangke chikon tong khale ta sang khamuta ingke am bagai kaham ke pegya hain thakata mane guri sayang thakata iko na hadi mixer mot kotor ni bagai inglia o chikon bai hingke tse kuruk hangke thinggo jotoni ni kotor hangke asing yang thongle hingke o chikon bai ke te guri kahamang khamuta oma hain khata tai sibuti tong khubla awang bisi kora teiya ni bagai iko makha awang belep khaile ke sung tabung hingke serlai sinai ko tabu hingke seri paikha kahamang tong nari shermani baksang ke kham kata bo akini mogu tong tiru ta kata nge jeni moneli thaching ke video khaipur mone tong do ta khmok jakti ungka tabo mo khaibai ke hingka ke serbai ke ang maisai thanani hine der subuti kisa khaisa nai hintong ko an der subuti ni busimang kana noro kahamang tong khapurano tabo jaga o bantare chakhai busuk thongman naji angkhai beren buti rogo bantare busike takalaya se thokjaka saisi malaya bantare khanke nani muino ang tesung jaguta thain sesung thoya pon ang koto khaima tongjago tabu hingke banta khiklai sinai ko motom bahai hai tongpra banta khiklai de khanke no omo bain chai thangsina hni tongo mai hingke tai to aro sawang rok saile ne hingke ba omo bai simi mai chai thalasina han tokota motom bai phai tongkha ni moi tabung ka mayok sukhoi tongkhang mai chalai reding lai sinai omor khe reding na bagai yang sing laija kumoi tai bai ni busla tai nana khayai ano ke borok sang paya ni kutugung ke ba paya asuk tong tang ka bongno video khaye ta borok khe hanyo yang sing tolai kha bole tau ni masa khaso गजब बेइज्जती है Oborhakia ya ke busanya si muni chong bi hing nai thak jagai nang buda nai thak sak sa chung koto kana khalai leke bye tam khai to khana bo
video tisajang mas tam khaitong hun singjabo nana bai moni kothong suka gari oti sesi malia mukhang bini jakda kaja gongka bobo khanta tam khaine ma moni suka hanya khlai pailai kya sungbo tabu hike moka tong bazaro koi khop sai thanglai ni bathaka koi salai nani nei koi sagena Gabdi bazar sokolai fiuka gabdi bazar kisa bathari ma thangsinai damni hingke o jagao phungo dugan si khulugya mane ko apel rok komla rok da khulungno ni bathalai mani miya bazar habjagli hingke ba o chips rok no matalang lai sinai hingke obono kaisa ke na oi tangka tai sprite rok tai tui rok talangnani hinai bathaglai fikata sung tai ang dugan rok bathagla karon bathagla sinai hinai sokpai ke tabu ka chung bong parao nana songi tai thago song ani thago ni bin manai siklai do bong kai thunai hingke makala ko bono asti barwk ni phale menita omonga kathigilem para phuk ko asti barwk na bagai tiar khai paijak sprite bori risinai hinai tai to kono apelang rok to hajakli angke abusminoi ko asti barwk to hanana bo nana bai nana song hingke asti barwk puru chuak rok maru phunai chuak rena nai tongo nana tabo abono bono kisa video khai tongkha kaisa mukumu haibo kalai sine hinai nai nana makhlai de mani no ko tabu khe makhlai rok robai khangke awang rok salai ongkhlai sinai awang sawi akoi mai rok sawi ongkhlai sinai sung to ro beng song to bai khangke oro nahadi jamra rok chikon te ka thai tong pra masukui tong kahama ke tabu ke awang salai na bagai ready khai tong lai kha obono jone kisa salai sine hinai sini to awang bangi kom tubu mani obono khakja ka bagai ma salai sinai hinai takhe kisa bazaro thangana ko ama bono kare hingke bang hati khanya thanai tongo moi sombo phaya balok suka boroi bazar tha thangma loi busajubai moi haijai ko tabu khang tala rogna ongkhona bagai nokni iko tok bahan kisan pelangkha mukiting rong nai tongkha tabu khe dati phapa nogo thangai songni nangano haipeno se kisa tini bazaro leris thangka sung muya no putinga ni paitelang mane adino tusu thoglia hingke puila nai mani muya na khangke thokamudo ang bo paina ringya hingke ba moine no pari to no ang paina ringya nei moi ke puila mo sai mani ama sang ui kinani kotoma no sitalang jo siu talang phuruke puila hingke mo no sai nei mani video khai puru hingke talang phurukang kotoma no sitalang thangsiwo jotoni kaisa no thik ngi thangkai ke ba abo no kong sitalang thangai songon man tus thoglia tabu khe manai khoroksa malai ano koi khopsa sare hoka sasi koi chare hoka bobo tini ano khe bazani tok bahan mungsa tukha te lubia hingke chrai chanchu dajagamo hingke tai omo hingka hingke omo kaisi tukha mungspok to hana rai khundru puja hun hingke muya rok to haikya kangorong kisa hingke aluk rok to haikya ta umsungna ani tini ni bazar hati narok nungmang khana kom hai thok sawo chungke tabu thok danani amamang da blanke ang waspan dayang ke tin nokre ang kusta sajang no wanai to ha thok no danani tabu thok dagana nai tong dinorok ang thok damani kasajagi ja thano saimalia thok dana se yak bejo na hade ani haike rogo se dajak su rom puru kaham karam jaglia amase o thok da thini 3 jona borok nangkha i komoi songbano logi ruwi nei thok da ma jagao romui tabu bo thi khairene hapurse ani yak samani hamsinai da puru bejo ke romere kanke tapta se thi khaina hange bo yak sanai bile moi romui se ang yak thi khainai manchiwo takse yak sama hamchiwani guys norong nai tong di ta selai di ani video no amtui no nuksinai tai to belai jaya balogoi tongma bagai
ko dapanya naik ke thok full tong liya mani full dang no tong mani full ching liya do tikisha nanggo fulung na hangga inke angka full dang no ni tong mani suk nong shiwa tikisha nangnai fulung na hangga inke ani finally pai kya ani thok dabakya amokhe chicken tumani hamo tok bahani leg piece khaito hayo te masa sana jongwan no bakaya bono bo sheri na nangu ke bocana no ka ba kaisa tike tu kate kaisa ke tane shika saiman slabliya hani mang ni rok borong nan logire ro musong ma logire jong ta bokhe amokhe moi ni busaje chicken tiya ni hanang bono tinsi sokoi ba shu borok hani hai ongkhori phaijao khang kisi sani bagai ani video tinini asu jorate nyong sinai bye bye.